KHY la pen KHSA tum chelang pet pen votar langso soil IB along bang phua me ki padapon. KSA Samson Teron atum pen perang kia me ki padapon. Pun pangcho pan dolamara arat kacuro ke pajerpon. Hanjang langsung sinasing lek tiarong along tarong kerka klipon. Dangkre ini thengpi kang huel pia trak ken ablong. Karbi hong haria song thom chelang pet pen jangmi ni phai siar ni votar langsung soil IB along bang phua me ki padopon. Labang suame long Karbi Hong Hari Youth Association si hek pen KHYA amepu Harlinson rong hi pen me pahim pupon si me pangcheng pon. Labang suame long alihiaman pen Karbi Hong Hari ame si hek pen KHA amepu chunbang. KHYA amepu chunbang Karbi Hong Hari Swarlo ame si hek pen KHSA amepi chunbang phila pen IM barim sar imbe pen chenglok penang anatum me along chetong dun. Labang suame jasemet pet ke pedopon angkong laki non kewang ji jang mia ceklo ni phaing koi ratrok si pen thong kep an ves Karbi Anglong han lokrok along me pi ki padopon jia phan RD dojot pen chengwai pon uthalang so pen khorsing teron chingthong pen long ki be malong niu to pini ladak uthalang so soil IB long nilitum Karbi Hong Hari Youth Association pen patirpi ponse nilitum Chelangrap pet Karbi Hong Hari amei lapen Karbi Hong Hari Swarlo amei nilitum Chelangrap pet pen pini ladak nilitum mei pha ponlo labang so mei ki pha bang ke nilitum akinang sot bang ke pineng bang ke nilitum ingdengner kep ningkani sek krungsai amei pi labang so Karbi Hong Hari Youth Association KHYA pen patirpi ponse nilitum apor anis tame pathik ponder lo pini bangke la silabang so poroni bangla lo non kiwang ji labang so chiklo ni phai inkora troxy inkora nerkep inkora serkep thomkep labang so porwang sinilitum ani abangke pathik ponder lo adim lake hanlo krok rong khang long rielong se pineng ing dengner kep ningkan sek krung saya mai pi peneng suri hinira inkora hinia ningkan bang kenili tum hadaksi pathik pondelo la sikaching hon Karbi Hong Haria rat aphan nilitum ahin pen ki pachini matika chonengri kangtung banglalo imithanga dhorom ilitum chinghonang ji apen ka chinghon chotta gali ilitum labang sommei mate labang sokrung saya mei hud bang ke ilitum anutin ahong hari akar biarat doan stame labang solong alira cham nang chipidun pet nang li pusinilitum labang so pini labang so a amelong penilitum bangdak kontel jang mini phai siar ni dongkamukam Karbi hemtun along KSA amei pu Samson Teron hin pen AFSPA aputhak perangkia mei padopon jasemet therponi phai thongkep raisi asama CM perangkia mei phaponsi penang an adesroi galong AFSPA arot pajumpon lo bonta Karbi Anglong nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasawalong ke kai ateng si dolang pusi pangdak ponlo laswajok KSA amei pu Samson Teron aningkang samse cepaklang ponsi Asam Asia mapan lamboy piduntu Karbi Anglong nijang Karbi Anglong lapen Dima Hasaw ke labangso AFSPA paprai nang jilapen nang bilong lepusi perangkia melong lamte cepaklang pon athe ladak Karbi Anglong adim ke aprang penta ing samjin pensi dobom lo lapen monsam alam donta apatai batai kacetong panja upia pot si ladak labang suaron kapawe pon peterna Sorkar apan mepu Samson Teron hin pen pon pet lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kacari atum apanta labang so puthak prabjin pen sorkar atum chingwaisi pachepon serak nang puputa Samson Teron ahin pen hinjepon dongka mukam pen janata be malong news Dasimet patumi ini bangke Northeast mate Assam afana bangke Central government atum pen is a declaration people lo hada ka bangke Assam long ke ha
1991 aningkan se disturb area pu haladak ke jong pon November ciklu sedak jong pon lo hala sopen dam bom se non puan se tame Assam ke disturb area purilok ma sedak bang ke Armed Forces Special Powers Act la so bang pero pon klok lo so teng me si dam bom ma pinning bang ke non he jong Government of India to men announce bang ke hello Assam along 33 district sang bong pen district sirke ba phana bang ke non anta labang so aspa arona bang non anta uthai the mate non anta pidu bom la solong pen ka puri du na bang ke niliang ton puetelo setame jasemet pet Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen Dima Hasao la hills area la solong stame ka puri dun do koklo la sila so putha ka pot nile tum stame pressure pinangji India government fan je nituma dimalong wan kang sama dimalong stame pinang le tum jong sila sonang bida lo pote pini neli nangli tum an setame nang tum hong ke dam haye phan tum ha hok mate nang tum sa ja kong abidaji la sojo kopilo che plang poke itumalong kwan ma kaching thu rasai ke claim ja unit madu ta claim he komane business komane entrepreneurship atum le kam claim ji pule ma thasita latum ta claim he atheda ke disturb area ke la so disturb area nang ki bikko ka joko bangke dak general public atum innocent people atum la so kathirik tap pe na bangke la so jagat bang kwan ma kaching thu the ta hai lasi la bangke jaste met inglong asolong ke doa khe atum hata na ke lang pon remlu nilgi pudamia bangke Karbi Anglong paching thu nang ne pusi ningje rong lo nangli tum theklong lo ke non bangke Karbi Anglong ko an se dak encounter ke do ave pin West Karbi Anglong lo se theklong le ha comment tu ningkan ha men tu ne done pin hala bang chini ne seta la non ningkan cap krip hoang bong ke Karbi Anglong ke peaceful lo pu posipini along tina mai meeting long ta BJP a sarkar atum same ningje boy BJP a leader atum same ningje boy ba kaprek a department atum setame ele tum da kam ke claim ko pine ne officer tum ka sik sak kul tum theklong le la ana phi setame pine bang lahai nang declare pidat bang ke ni tu pen ning duglo la se government of India fans tame ne tum chuning rilo alang li tum sa prabjin pen la bang so decision bang roll back kuri se Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasao fan bangke disturb area pen pa free nangji lalo pulotang te dak ke doara datum students atum pen danglok businessmen punoi entrepreneurship punoi anu tin atum stamela dak ke doa ke jog wan dopo laso ke jog wan lo pulote so kamatha kisung ka velu pulotang te dak sila so Karbi aralo Karbi Anglong ke doara datum Karbi pen danglok ka preka ke tum stamela dak kaching thura to war longpo lasinil tum kipu kang tung la helo ki jutsia bangke laso lama putha ka pot justimet pet council atum setame reaction pidun da prang nangjia polo seta pinian stamela tum reaction pidun de bangke la bangke manghume melo la sintu men tuning ri la helo Karbi Anglong autonomous council ala ke japon a team Karbi Anglong ara atum setame prabjin pe nangli tum setame pinie bangke dake a government amasi dak Karbi Anglong ta Karbi Anglong autonomous council ta BJP lo ha Assam ta BJP lo ha Delhi ta BJP lo posinang litum kacethan nangli tum itu marat ki sungalam ke than ke joy ke je pose nangli tum men same prabjin pen than du nang po je Karbi Anglong ke it's no more a disturbed area lada ke peaceful area lo lapen la ke duan etum non ka surrender tang atum afan sitame alang li tum non rehabilitation akam stame pi bom lo aposi pini langli tum ben sitame central government fund waidak pen pachini du nang je bang ke lailo Karbi Anglong disturbed area kalilo aposi laso hala non disturbed area po alisa long pen Karbi Anglong West Karbi Anglong Duarbaguri constituency angkang Dolamara hawar posorong piarong kedam kebang atawar kahino parpik along hun phangcho rada phan matha ponsi jungjung akhi chipedam pen towar kaselam piapot rongarat tum kachor pajirpon towar kahino pega jok barlalo te rongarat ka cheleng kisung nangdulo laso akisung alam matha dunsi sen gravel atawar hun phangcho bang amethang jungjung atangka pen arlong la pen sangti thok pipon si rada phan aning parong pon lo pusi militum birtare dunong lasi lasona methang jungjung akipen cepadam si rongarada phan kajin sulapen kang hon thega jok rongarada tum aning ing samping lo lapen kachuro pajir pon lo pusi birta longdon jang mini phai siar ni Duarbaguri constituency ka parlo Dolamara arada tum hun phangcho phan ningkang sam kacepak langpon nangar yu alam tu mesen lo tis tameni tum non
ke Becengeri ari kijang parikha chalana ke lelo sini tum rong ke kisu kun edoji kasi sarkar pen sitame akirap doji sitame laso angbong le tum chonghong ne lelo kisu kun eke tempura beti mati nasi komentua potong isu kone komentua potong ke motor gari ke ban nang kone ni tum ke langbung langlet kap tuwar ke hino pen jong ni tum kane siksak po pusini tum chingrum si chingwai si singhon alang li rong yang phong Kolomora local nitum angpong ke alidar lo hun thangchu alang li phansi nitum choning ridam si alang li ning ke me pen puthot tabjin pen yang bonai pitha mo sarkar nang le prang prang nang li hin pen kopine nang ning ke me pen nang li nong char ju tha pusi alang li mesen pe alang li sichak si pinia por kilometer isiamui alang li sengerwer la pente son karnu gadim as tame alang li paklam si athak sengerwer ke thop pini alang le pini penang seng lo si alang le ke claim ye phan ning ke me pen ki pot alang le phan suri suri alang le phan joro lo si alang le sibang je ke mang an tame ni tum sirap chitu don ji pusi alang le sarkar pen ke claim ye kam pen dang lo khado ko ve alang le ke mang kam as tame nili to mahin pen ke ninga rong pen si don pu pusi na pen te sirap chitu don pu pet bang ke non ruling party ke BJP si do bamla BJP ben kachotoy dun alidar ta dolo MAC Richard Tokbi alang li ste phans ta mini tum batai ko an ba sudi da ke pleng tu alang li phan la border pitching bandani li chingki dam alang tum batai thom pri bang el lo la solong ta alang li akam klemi phan ke matha the aku dak sta me chu ni long bang ni phanang hang si dak de long long lang lo to war bang chelang aku nang bonai pipo ko sitani tum bang ke ahok pet bang kidam ke bang ta kasik sak lo non make kasik sak tu ngam arbi nang becheng por nang le lo ni tum ke long li thok thup lo la song bang ke ni tum ke dong ko lo dak si theng han lo bozar ke daman ta me la panchi sokun e kachip pon ke ban ta me sik sak o amasi asai jog je ni tumarong asa agambura bang la pen rong sor dam si dak de bohet ni tumalong leader kun phangcho ke halang li long sidam lo nang li ke aprang ta me inut bahani ban rabom la pen nang li le nang rab ri nang rab bang velo posi nang li non tong se kot pen mane ni tum hala arong nang thok pitha masi alang li bang ta ning ke me pen ni tum agambura phan hotman ye pi pen alang li bang ako puthot la so atubar ban au bonai pi la bang ke nili churupik lo apen ni tum atubar ya jak dinglen la hidi jo sidam ni la hidi jo an sidam alang li thokpon po busi pamu nang than la ka lik bu ke dolong an bang ke singre bang thok ko ha rong an sa me nang thok ko ku dak chot ka li alang li an sa ning me jo ning thelo de rong asor agambra tan alang li tum che paduk pen alang long dam si alang li aku an su se ning ke me pot alang li phan kurban thulo ni tum ko sorong pia arong pen bang ke nili mithang arong lo jongjung arong lo aposi nili alang li phan ke akiro pipik lo je hun phangchu alang li phan bang ke la alang li ni tum malam nang kar ju pot sinasing lek the rong along aningkan wang ason thak thak si pining le thota rong kera sekar klipon pining asengkan choklem chodam kemisen dia phanpura arnam pharo atuma phan thok jir ponlo lapen sinasing lek the rong ara tum choklem chodam phan arnam phan aja kong chohang pon hem phum mukrang lapen rasing ja arnam phan ke thok pon dorsing lek the nibot arnam phan ke thok pon moi kang lek the rit anglong phan ke thok pon samsing lek the lapen dong chan lang roi lang jeng inglong arlok nam pinam dur pen chenglok do an arnam phan thok jir ponlo arnamania phan chepe me ponde rapi rong sila pen kache tong dun arada tumpen choran isan chorap jun rapsi ninga rong chipi ponrenti cho jun edapi pining inglong arit ke claim ke dam kontuja puthak ta chethan pothu anparta pini rong kerkar clear long sorkari gangbura sonsiram lekhe lapen rong asar samsing lekhe ferangke bisnu lekhe ratsai claim bang sonaram lekhe tum chetong dun Hanjang langsung pen Rajab Sonrong pi report Malang News. North Eastern Range mulang so ke parlo NS39 Garampani get along kang hua thengpi kenep dunlo. Jangmini phai isiar ni ada por phai ke thomalom mobile checking unit pen patrolling dam bom ho Dimapur pen Guwahati anat ke pang no bom dang krehini LPA truck TP chalan alo ke choklem kabe dada jok thengpi pen truck pen nep dunang kok. A thengpi kado kabe suri ke thom cubic meters an bakla pen anama bang la krehini socichet anli tahaji pusi SC pronap teron pen than nang pachini do.
Hanjang langsung pen Rajib Son Rongpi Malong. Langsung kini belum aku anak por masih langsung tinggi kini pelong langsung. Kedam tanong we anil tum ala civilian forest range pe. So mobile checking unit tum alang litum duty kuri bom. To we profile bajik tham apor malong we. So hotse kumthom gari ban ne biglo. Lapen alang litum mari thing. Valid thang papers awe alang litum long tipi chalan bustame awe. So aputak sini litum ban dari ne biglong check. Ada orang sorting pi antum kena belum pop bang kena antum koson pesen antum kena long pop kemana nak kita bang tu nama permission soalnya pi soalnya tu bantu. La son bang ini litum patang information aprang penangi pi tu bang ya litum generally la so patrolling team atau mobile checking units dan litum range pen claim bomb so masih kena biglong. Best information litum mau. Maksud checking kena tu mana ni lebih kan tentang bom ah. Niltum isi regular mana isi interval basis niltum claim iko. Si so Sang tela la bangso ating pi kiwang ke koso kona pensi la bangso ating pi kiwang lo mina tu. Niltum la jitu handyman highway alang litum han cetong. Hot bangge alang litum Dimapur pensi wan tu. Lapen ating pi bangke alang litum Guwahati nasi ponit bom lo kuzi jeta. Tangte sar da bangso thing pi kewan age tema por pensiman plu tangte da bangso check post ke do piklang bangso me da bangso check post sang bom benang tum kinle bang po da bangso ge ku buson sing na tum ne ne nong pop. Si dak niltum civilian range angkan lele ko kapre range check post mate ba peni bustame alam bangke alang litum long bustame mobile checking unit side ke do iglo. Sisteme langsung mobile checking abang ke pamukan pumom itulah forest check gate ason bang kali. Kasi isi interval pen sila so units bangalang litum duty claim. Sila so duty claim ambo. Jong si puri dunde da pulote lapang ke kamu thing pi ba ada thing pi sisteme dami long pok. Akhirnya bangso thing pi kena pun driver tadu mah. Driver bang litum ari deng bang handyman pusing itha. Litum bang ke. Lapen kau nak por long tong. Apor baji thom apor itu. Bangso ting pi na outdoor kan bag doi sa katu kuitan. Niltum la humthom magari pe niltum approximate volume bustame eniglo volume bang ke 3000 CFT cubic feet. Lapen government valuation bang ke approximate la tum 12.71 lakhs. Kopi ting pi ni sa. Bang ke barmatik la tum export hormu pena kita main elite transit pas lah tum long kan dah. Laso ting pi la pu anang paparong po phala kado ka vina tumo pen katu na likhan la kena ana forest yat pen kado we checking pen nang parlo tate na litum kisi ka chini pa teng ko manela bangso information mate hap tak pen abang klason babang joy stem tadang litum kemat hadum. Lason mang niltum bang ke kamat hawe wifi sisteme China dah tema normal mana isi tumta isi huge network kita tema baju dokok dah. Ate la bangso ating pi tu hanon arang hanon nang tum kopia cash kosana bang. Kasi niltum dah forest law setting pen alang tum violations of transit rules. Sebut taksi alang litum pan niltum forest case pabon itu. Tangte sar da bangso thing pi la pena bangso gari ke nang tum non ko pi la nang tum non ara tum han ke pinsang pu. Niltum agari I think pi kada overseas ik der lo. So CJ report ustame niltum higher authority fan pale iko. So pin procedures highway banke upilo kisi style I think pi highway banke jong si department मतलब authority तुम लोग से नहीं हैं पुतल banke along with option highway ustame deng pen government revenue ustame alang tum takkan realize